Brugdagur fer þannig fram að maður byrjar á því að taka hrónið sem oftast nær bygg, malta bygg og maður malar það. Maður blandar það vatni réttu hitastigi sem kemur úr hitatangi. Það gjarnan svona 74-75 gráður í þessu bruggkerfi og þetta blandar saman í merkikerinu og stendur þar í svolítið tíma, kannski í rúman hálftíma, þrjú korter til þess að ná sykrunum úr korninu. Það er sem við viljum ná úr korninu, það er sem gefur bragð og orku til áfengisframleiðslunnar. Þegar þetta hefur staðið nógu lengi þá byrjum maður að kappa vökvanum undan, virtinu undan korninu. Það gerist að kannski rúmum klukkutíma, þá lekur þetta hérna ofan í þessa hvítu fötu og dælist þaðan í suðurketilinn. Og þegar þangað er komið þá hleypir maður upp suðunni. Það tekur svolítið stund að sjóða, kannski 2000 lítra eins og þetta kerfi tekur. En í því ferli þá bætir maður humlónum við. Þeir gefa beiskju annars vegar og ýmis bragð og lykt hins vegar. Og að suðunni lokinni sem að tekur 1.5 tíma þá kælum við virtið aftur niður og blöndum súrefni í það. Dælum við yfir í tank sem við höfum þrifið og dauðhreinsað áður og komið gerinu fyrir í. Og þarna gerjast bjórinn við hitastig frá 10 og kannski 25 gráður eftir því hvaða öl eða bjórgerðið erum að framleiða. Og heildartíminn til þess að gera hefðbundinn bjór er það bil mánuður. Kannski stundum aðeins minna og stundum svolítið meira, en þarf sem sagt svolítið þolinmæði til frá því að hugmyndan uppskriftinni verður til og þangað til maður getur svolgraðanum í sig.